uschè ün mumaint, davent uschè üna culissa, que nu do pleds per quelò. Ed ha giusta vis mia bab sin tribüna, cur cha la hymna ho cumanzò e quest fich emozionel e hai, quest sto bellischem. Aufgepasst, auch das gefährlich und Friedli mit einem Monster-Save. Der war eigentlich schon drin und dann kratzt Seraina Friedli diesen Ball noch raus. Nos goli in Stameden d'eira que dals Lusitanos s'ho fat mel dürant il gö e zieva hai stuvai vair ir aint il gol e hai là d'eira simplamaing sentia ün amur per quista posiziun e per me es que simplamaing üna posiziun fich complexa, fich interessanta. Quei plaz cheu a Turitg sveglia bialas regurdientschas ter Seraina Friedli a siu bab. Avon diesch onns eis ella vegnida envidada ad in trenament d'emprova tagl FCZ, la golia dalla ligia regiunala tal top club svizzer. Ed il trenader ha viu siu potenzial. Mio bab disch adüna eu nu sa perche cha'l FCZ at ho pigliò in quist mumaint. Seraina hat dann, wo's, wo der FC Zürich gesagt hat, wir nehmen die, Seraina hat nichts, aber gar nichts können. Man muss sich auch bewusst sein, Seraina hat voran nie einen professionellen Goalie-Trainer gehabt. Eu sun gnida qua e nu d'he savia che chi'd es il Spitzenfußball ed eu stuvaiv in üna in üna tet inua cha otras giuvedras han già gia tschinch, ses, set ons ün training dad ot livel, stuvaiv eir cumanzer a a lavurer per hai per eir gnir sün quist livel. Dal livel dad oz cun 29 onns ch'ha manau ella schizun ell'equipa naziunala era ella lu cun Genif lunsch naven. Quei ho propi er do hai dis che che d'he forsa telefonò cun mia bab ed ha dit eu nu vögl pü discurria cun mia sora e dit eu nu vögl mê pü giuver ballapè. Quei ho que er do, quei quei nu d'eira be üna via chi'd es adüna ida in sü. An der Seraina ist nie, nie etwas geschenkt worden. Sie hat sich immer alles müssen erkämpfen. Sie hat dort in Zürich 2 Jahre lang trainiert und ist 2 Jahre lang mit ganz, ganz wenigen Ausnahmen auf dem Bänkchen gehockt. Per me d'eira que cler, eu vögl ir mia via aint il ballapè e hai da la consequenza cha vegn d'ün d'ün lö chi nun es tipic pel ballapè, d'haja stuvü lavurer auncha pü dür per gnir innacò e hai, eu pens alla fin es que forsa eir la qualited chi m'ho fat arriver a quist punct. Oz spetga ina dira nusch. Seraina Friedli e sia equipa agl FC Aarau seprepara pel giug da campiunadi encunter Servet che meina ella tabella. Per ella ha igl FC Aarau ina schligiaziun provisoria. Pel club es ella quasi in da sis el lotto. So etwas haben wir in der Schweiz nicht, so momentan die Qualität, die sie hat. Also sie ist wirklich überragender Goalie, ja, wo jede Mannschaft so einen Goalie sich wünscht. Ella ha gronda experientscha. Sias collegas perencunter dattan gl'emprem onn ella megliera ligia svizra. Friedli ei la suletta ch'ha in contract cul club e survegn pagau dapli che mo las spesas. En ugescha es fich fich simpel da savair cha s'es forsa l'unica chi cloppa propi raps dal club. Al cumainzamaint vaivi propi fadia e per me es simplamaing cler cha ella spetta me in mincha training e in mincha gö propi er prestaziuns chi fem pajer quel, quella differenza ün po e en un aspet be prestaziun sün plazza, ma er sper la plazza e discuor bger cullas giuvedras e prov propi dad esser üna granda leaderin in quista squedra. Che Seraina Friedli ha in status special, disturba buc la capitania ch'ei blessada. Sie hat sich auch das müssen aufbauen, dass sie jetzt so weit ist. Und für uns ist sie sehr wertvoll in der Mannschaft. Und solange sie ihre Leistung bringt und so viel für das Team auch macht und so wertvoll ist, glaube ich, hat niemand ein Problem damit, weil sie bringt ihre Leistung und für das hat sie auch das verdient. Go, go, go! Avon che vegnir ad Aarau ha ella dau in onn ell'Italia ella megliera ligia. Per me era quei semplamein fich interessant ad ir in üna liga che nu cugnuosch e la glieud nu cugnuschaiva a me e cun que stuvaivi musser dal prüm di che cha s'è e chi cha sun e quei era er qualchosa chi ho güdò in mia svilup da na esser aint il aint il confort e là in Italia hai stuvaivi cumanzer da nulla e que am ho güdò. Ella fuss bugen restada ell'Italia. Il club ha denton giu problems finanzials, ha retratg l'equipa ed el ha stuiu empurir enteifer paucas jamnas in niev club. Ja, gratuliere. Zwar nicht Sieg, aber es gibt ein Rückspiel. Okay? Ella ponderescha da bandunar Aarau. A vegn paucs dis suenter frenada. Müssen wir jetzt erstmal durch, durchchecken. Cler al cumainzamaint es es ün po trist e as dumanda perche uossa precis in quist mumaint, ma que nun ho segn da dad esser frustreda. Da spüre ich ein Mhm. Da? Schon weniger. Also da beginnt Ja. so der, das Zentrum vom Schmerz, okay? Vom Reindrücken, du merkst, dass Ella ha fatg in tup moviment el trenament ed ha rut in per cellas dad ina muscla. Ella sa cha stögl lavurer dür per gnir inavos, ma ed è vaira svelt focusso sülla reha. Ja. Wir dürfen jetzt nichts überstürzen. Spass. Jetzt gut. Quei che mudregia ella ei la damonda, sche dus meins tongen per vegnir fitta sil proxim giug cull'equipa nazionala. El ei dapi sis onns ella nazionala e sto cumbatter leu per sia posiziun. Que nun es quello che vögl fer, esser co al fitness. Ella sa che vögl turner in naziunela, quest il prossim camp es in avrigl, quello es mia böt e ella sa che te uossa da lavurer per pudair turner e hai, vez quello er ün po scu motivaziun. En tschun meins ei il punct culminont dalla stagiun, al campiunadi europeic. Ei fuss il secund per Seraina Friedli. Bleib dran, auch wenn es giftig wird. So, ich mach das halt noch. Mit dem Marisa darfst du ein bisschen intensiver ran. Ja. Uonn ei buc mo l'Euro, mobein era la qualificaziun pel campiunadi mundial al 2023. Cheu atun seprepara l'equipa pel giug capital encunter l'Italia. Ich finde, es gut. Ja, die haben recht. Champagner. Seraina Friedli ei puspei fitta. La muscla ei serevegnida. Tuttina ei la schanza ch'ella sa propi dar pintga. Ella è numnadamain la golia numbra dus. Cun la naziunela quei sun adüna giogs importants e er scha la schanza es pitschna, ella es co e per quist mumaint vögl esser prepareda e cun quei nu d'haja bsögn da extra motivaziun. Per me sche vegn co, sche vegn a trener e sche vez il il Schweizerkreuz nu drov pü motivaziun da dir tuot. La nazionala svizra ha in team da trais golias. Mia responsabilität es eir da der energia alla squedra e pens cha quistas chosas sper la plazza pon eir esser fich important in ün team. Gael Thalmann ei la numbra in. Ella lauda la golia da reserva. Das ist eine sehr undankbare Rolle, die nicht jede kann ausfüllen kann. Und das macht sie bemerkenswert gut. Und ja, ich schätze wirklich das Verhältnis, das wir zueinander haben. Und ja, ich weiß, dass es keine einfache Situation ist. Eu pens que nun es qualchosa cha mincha persuna savess fer. Que nun es adüna fich simpel, ma alla fin es que mia job pel mumaint co e cun que pensi cha aint ils ultims mais e ons d'haja eir tschercho e chattò üna via per me per ster focusseda, per ster positiva. Tgi che gudogna ha bunas schanzas da sequalificar direct pel campiunadi mundial. Thalmann ha adina prioritad, schegie ch'il trenader vesa strusch differenzas. Wenn ich sie vergleiche und man Punkte kriegt für verschiedene Dinge, dann sind sie ja fast gleich. So, wir haben zwei Nummer 1, aber nur eine kann spielen. Aber es gibt einen Unterschied. Thalmann hat 100 Spiele, Seraina hat 10 oder so. Und dieser Unterschied, wenn man wirklich unter Druck ist, ist nicht so groß, aber es bedeutet etwas. Que nun es bel da sezzer sül banchin e zieva 90 minuts stüdger sche stögl fer la duscha o na. E que es forsa la part difficila, ma eir là as ho darcho la decisiun u che stun frustreda u che dun tuot che vegn meglra, cha ün di hai, sun eir quella chi chi po cumanzer. Il bab ha pauca capientscha ch'ella vegn strusch en acziun. Vermutlich braucht es den nächsten Trainerwechsel. Wenn es dann nicht klappt, dann zweifle ich daran, ob Seraina wirklich Kraft noch aufbringt, weiter gegen die Gael Thalmann anzukämpfen. Per el 82avla minuta survegn Thalmann agl emprem gol. Las Svizras fan aunc inaga squetsch. Munchenten denton quella schanza, ina terrada che fa mal. Tuttina, al siemi dad ir l'emprema ga d'in campiunadi mundial ha Seraina Friedli aunc buc setrau, independent da sia posiziun. Eu fetsch perche cha d'he vöglia e scha riva ün di cha nu vegn cun vöglia in naziunela, alura nu vegni plü. Es gibt eine Zeit für alles und es gibt auch eine Zeit für Seraina Nummer eins zu sein. Anavos a casa el contuorn dad Aarau. Las davosas jamnas ein ses plans da bandunar il FC Aarau madirai. Eu nu sent cha precis inua cha mia futur sarà cul ballapè e questa adüna ün po üna fasa da incertezza. Ella ei en contact cun siu agent che gida d'anflar in niev club. Eu nu sun pü ün talent da 20 ans chi ho 15 ans da giuver. Cun que as as pensa forsa schon aunch'üna vota ün po dapü che es il prossem pass che vögl fer, perche cha sè cha nu dà pü 10 u 15 ans. Que füss ün sömmi per me dad ir a l'exteriur aunch'üna vota. Che pajais nun es uschè important ed è propi vöglia per hai eir fer ün'aventüra, ma per me es eir cler cha'l punct sportiv stu stu propi stimer per me. La fin zercladur a Turitg. En paucs dis entscheiva l'Euro ell'Engaltiara. L'equipa seprepara pel davos giug da test. When we go on the pitch today, you don't have to worry too much. We need to be problem solvers. We need to solve whatever comes our way, like always. But one thing we cannot forget, we play this game because we love it. The feeling we have after the game needs to be we can do this. We can do this. Cu Gail Thalmann seretila, ella ha 36 onns, datti in cumbat denter ellas duas per la numbra in, duas Grischunas. Quai è schon fitg speziel, perche cha eu nu sè schi daiva già üna vota üna Grischuna in se in squedra naziunela ed uossa essans duos golis. Na, quei es cool. Eir am am incleg fich bain cun Livia. Eir pens ch'ella es ün fich fich grand talent, ho bger potenziel. Livia Penck da Domat ei nov onns pli giuvna ed ha adina persequitau la carriera da Friedli. Es war auch immer schön, dass jemand halt schon vorne dran ist, wo auch den gleichen Weg sozusagen gemacht hat und wo auch vom Bündnerland, wo eigentlich nicht ein Fußballkanton ist, aber wo auch gesehen hast, dass etwas möglich ist. Cau duront il trenament smina Seraina Friedli aunc buc ch'ei vegn auter che tertgau. La numbra in ha ina pintga blessura, ascheia che Friedli vegn per la dieschavla ga en acziun culla naziunala svizra. Pel giug da test encunter l'Engaltiara, ina dallas meglieras equipas naziunalas. Die Engländerinnen wieder gefährlich und zum dritten Mal bewahrt Seraina Friedli die Schweiz vor einem Rückstand. War der Fehler und die Top-Parade von Seraina Friedli. Das war wichtig. Eu pens cha sun üna persuna quieta, ma scu goalie es stu minchatant esser ün po pü hai pü ota o emozionala. Quella stuvaiva eir imprender al cumainzamaint da criticher ad otra glieud sün plazza. Eu pens cha hai uossa possi propi esser me svessa sün plazza e der a la squedra quella ch'ella drouva. La Svizra s'antan pign, ei aunc dau negins gols. Scu goalie est tü la pü davosa e quist cler sche tü fest ün sbagl alura do que ün gol. Quai es üna qualchosa chi's stu imprender da pudair gnair ora mentalmaing. A me plescha simplamaing hai eir dad esser ün po l'ultima speranza dad üna squedra. Malgrad che la Svizra spiarda cun 4 a 0, lai la buna prestaziun sperar per l'Euro. Eu sun cuntainta cun mia prestaziun. Quai es cler, scu ün goalie, quatter gols sun quatter gols, ma nus savains cunter chi cha vains giuvo hoz. Ed eu sun simplamaing cuntainta cha pudaiv musser a la squedra hai, cha sun qua scha scha vegn druveda. Vegnir en acziun è duront l'Euro ell'Engaltiara fuss al siemi da Seraina Friedli. Arrivadas el hotel dall'equipa spetga in exercezi empau special en curtin. Quai es vairamaing da metter il focus eir üna vota na be sün plazza, fer il cho vöd, da rilasser, da trer fled e quai am güda simplamaing da pudair metter cur cha sun alura sün plazza, da cho dapü focus sün quello cha d'he da fer là. Egl emprem giug encunter il Portugal valan las Svizras sco favoritas. Al squetsch ei gronds, mo ellas perschuadan e meinan da pausa cun 2 a 0. Thalmann ei puspei fitta. Ella secunda mesadad lain las Svizras denton suenter. Ellas ston buc mo magunar il pari, mobein cuort suenter è in infect. Tuttas ston star en combra, otg giugaduras, denter ellas è Friedli, han problems cul magun. Las prümas uras d'eiran plainas cun durmir e bütter sü e hai, quellas nu d'eiran lustigas e zieva sun mi am d'haja sentida vaira svelta cho meglra. Ella sa puspei trenar e sepreparar pel proxim giug encunter la Svezia. Quella parada da Thalmann fa crescher il puls dalla golia da reserva. Cur cha Gael s'ho fat mel, d'eira scu in ün film. Quist funcziunescha e eir der fich focusseda e füss propi eir steda pronta da dad entrer e da finir quist gö cun quista squedra. Mo Thalmann morda e dat vinavon. La Svizra spiarda encunter la Svezia e pli tard era encunter la Hollandia. Scha's perda a l'EM ün gö e stu ir a chesa, que sun evenimaints chi sun dürs e quist cler eir invest bod tuot mia vita pel ballapè, scha ho alura üna üna fasa pü difficila, saja quel ballapè u illa vita, possi schon in me er esser emozionala. Il suner piano am güda simplamaing da'm ordiner e da controller mias emoziuns. Siu giavisch d'anflar in club adattau egl exteriur a saver viver mo dil ballapei ei buc ius en vigur. El ha suttascret tal campiun svizzer agl FCZ. Cun que cha nu der fich cuntainta o persvasa 100% cun las offertas da l'exteriur, d'he alura penso co l'FCZ saja che ch'ad è e nu disch cha'l sömmi dad ir a l'exteriur es davent uossa. Que es uossa ed è suottascrit per ün an e zieva guardains prosma stet scu cha vo inavant. En Svizra han las giugaduras peda mo las seras da trenar. Al ballapei dallas dunnas renda buc. Tuttas lavuran ni fan in studi. Friedli ha studegiau sport e psicologia ed enquera ussa in job. Que nun es uschè simpel da chatter qualchosa perche cha da eir adüna darcho temp cha sun davent culla naziunela. Là clappi eir ün po qualchosa. E sun uossa a tschercher qualchosa 60, 70% e cun quella vivi fich bain. Eu sun gnida qua tal FCZ per giuver Champions League e e pens cha der in fich buna forma, plain elan e quist uossa schon ün po ün frust el pel mumaint cha nu poss güder la squedra sün sün plazza. Em fat mel in naziunela aint il training e que voul uossa dir ün pêr eivnas pausa, nu poss trener. El ha blessau duas musclas. Que sun mumaints trists, mumaints cha's fo dumandas, cha's ho avuonda da tuot, ma eu nu poss müder quista situaziun e prov simplamaing da da fer il melder e da gnir inavos il pü svelt ed il il pü ferm pussibel. Quella munchenta al davos giug da qualificaziun pel campiunadi mundial als 11 d'october fa mal. Ina sera cun sia sora Ladina fa secumblidar in tec. Gut. Danke. Danke fürs Kochen. Wie ist jetzt? Hast du viel Schmerzen oder geht's? Nein, also ich spüre es schon noch. Aber so im Alltag habe ich nicht mehr viel. Okay. Also, es wird besser, aber ich spüre es schon noch ein bisschen. Ella es adüna uschè realistica. Listess che situaziun cha vain per ella, ella es adüna uschè: okay, uossa es quella situaziun, uossa es sto esser realistica, uossa sto ir quist viedi ed ella resta positiva e quelò combinò cul lavurer uschè ferm e disciplinò e crei que es il la ragiun perche ch'ella es gnida sün quel ot livel ch'ella es uossa. La Golia ei perschuadida che sias collegas damognan la qualificaziun. Aschia che Seraina Friedli savess ualti probabel igl auter onn per l'emprima ga ad in campiunadi mundial. Quei es ün böt in prüma lingia, ma auncha bger dapü ün sömmi. Hai cur cha d'he cumanzò cul ballapè nu vessi mê cret. cha pudess ir ün di ad ün Euro e scha vess uossa la chance dad esser part ad üna WM, hai, quai es qualchosa cha's po quinter plü tard als iffaunts e hai, quai es ün böt ed ün grand sömmi.